Hnub no peb tuaj, peb cov kwv tij tuaj khawb nas. Peb khawb tau, peb noj su tag los txog tav no lawm. Hnub mas hnub twb mus li no lawm, twb yuav tsaus ntuj tam sim. Khawb tej no lawm. Lub qhov mas zoo no tob tiag tiag. Lub qhov mus no pem ploj ntais ib tug cov pas taub ntev ntev ntag na. Lom zem kawg nkaus tab sis mas peb khawb mas, peb cov khawb muaj ntsis sab xwb. Tam sim no nws nyob ze ze hauv kom thiab xwb. Yog ncej toj tiag. Sawv daws nrog peb saib ib ntsis tau mas seb nws ho loj li cas na. Yuav khawb yuav pob zeb yuav kuj heev kawg. Txav deb zog tsis pab xwb os. Yawg ua yawg pem ho yawg tsis daim ib lam no koj kwv txav lub dej lub dej lub pem. Thaum no koj pos nkaus xwb. Lom zem tiag. Ib ntsis yog peb khawb tau mas peb yuav muab teev kiag ntshav nas kos ntag na. Me no peb noj kiag nyoos tim teb no loj no mas coj los tsev mas coj los teev. Sab tas tas. Los noj tsob qos no. Cov pleb nyob nram lub hauv paus tsawb nram na. Lub qhov mas nws luaj loj me ntsis lub npo no thiab na, tab sis mas thaum nws lub zes mas luaj nkaus ib yam lub zes aub diam mas ib ntsis peb khawb tau saib nws luaj cas na. Kuv xav mas nws yuav tsum loj xwb os. Peb plaub leeg mas hmo no yeej qaug xwb ntag na. Tsis yog, no yog ntshav ciaj kiag tuag kiag, ntshav ciaj kiag tuag kiag os. Pob zeb kiag xwb. Yog pib puas tab yog pib kiag hauv no tuaj mus pob zeb thiaj yuav tsis tau. Tab peb qeeb nim no mas yog ib tug dhau tod. Yuav tsis yog. Xav luag tej yog. Txav deb me ntsis os. Kuv tias nqaij ntshav no kom ciaj kiag tuag kiag. Rau sab cas ntag sab. Tej npu tim ko hnub ib khawb tim kev, tim kev teb, kev tso laus ko kav npu npu ib teg. Kuv xav mas nws yuav tsum loj heev na. Nws daw cov pob zeb ho mas npaum nkaus ib yam peb xu maiv kaw xwb na. Ces nws tawm tuaj. Nyob twg ces tuaj hov txam tshum, hov txam tshum, ces kom nws mas tuaj. Koj raug nws taub hau, koj seb nws daw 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 tsam tuag. Tsis tuag tau. Ces kuv tau lawm. Tau ib tug loj heev li, txais kos tshuav yeej li tuav seb. Txiv xwb, khawb them kawg txiv os. Ua plaub hle tas li as. Xauj seb. Tus no nas kos yas koj. Tsis yog, nas kos dub tus no. Peb yuav teev ntshav tiag tiag na zaum no na. Zaum no mas yog ntshav ciaj zaum no na, tsis ntshav tuag lawm. Xauj. Peb noj su tag nrho peb tuaj ua mas, yog kaum hniav qaij ib sab. Hmo no ntshav ciaj xwb. Xauj mas koj, xauj, dooj xauj, tsaug dab tsi tes. Tsis nyob hauv hab tuaj ib co tuaj khawb. Los tiag no mas. Los heev na, nas kos mas zoo li no. Tes taw mas zoo li no, nej tau pom nas kos na. Heev kawg os. Tseem nqaij no mas qab heev na. Tas tes peb mus tsev lauj. Kuv cov qos liu. Ces kaj ntug kuv yuav tuaj.